Kenapa burungnya? Di mana? Oh, di atas. Mana burungnya? Ayo kita ambil yuk burungnya. Ayo kita ambil burungnya. Aduh. Loh, lengket lah. Burungnya kenapa ya, Dik? Burungnya kenapa ini? Kenapa, Dik? Aduh, masih Dik, siapa yang buang permen, Dik? Siapa yang buang permen sembarangan ini? Enggak, Gista. Oh, Gista yang buang. Burungnya kena. Minta maaf dulu sama burungnya. Minta maaf dulu sama burungnya. Kok kok atas burungnya? Orang burungnya udah kena, nah gimana ini? Minta maaf dulu sama burungnya. Nih, teman ini burungnya siapa? Nah, itu dulu. Nah, lidi dulu. Lu bekas lupa itu. Itu canangnya, ya. Ayo di sini. Di sini naiknya, Adek lihatnya gimana? Aneh. Enggak bisa sih di sana. Adek di sini lihatnya. Sini. Jangan nih.